Welcome back to the YouTube channel Malawene Cameras. Akuluakulu pali nkhani ziwiri komano I think ndikaziphatikiza nkhanizo ndekuti video itale kwambiri kana kuikhala yobowa. Ndi video inayo ndimene ndingapange video ya inayo. Anyway, koma sopano iyi sonte ndikambe nkhani yokhuzana ndi ubale umene waduka pakati pa Trump ndi Netanyahu. USA ndi America. Ndiye anyway, nkhaniyo ndiyonena kuti USA kama yote kuti Trump wapanga zinthu zokwana 3-4 zimene zikuonetsa zoti sakufunanso kuti akhale in touch ndi Netanyahu. Ndiye anyway, point yoyambira ndiyonena kuti poyambirira amapanga madilu limodzi kuti tiyeni tipange zotere. Kenako out of nowhere, out of blue, zapeza kuti Trump wayamba kupanga zinthu zake tsopano. Kenako ndikuona kuti yayi tangu asiyani awo tilibe nawo ntchito kwenikweni yayi. And panopa ma decisions amene tizipanga no toka. Nde anyway, nkhani inayambira pati. Poyambirira nkhani inayambira pokhudzana ndi Iran kuti ajina Netanyahu ajina Trump kuti akaphulitse dziko la Iran. By the way, pompanopa papezeka ndithu ati by satellite, kuyuza ma satellite aona malo ena ake ajinsisi amene akuona kuti malo amene wawa ndi malo amene kukupangidwa nuclear ku dziko lija la Iran. Mbe mutha kuona kuti malowa picture yake ndi imeneyi ndithu pali zimichenga kwinaku then malo amene wawa. Komano actually sali sure, sali ko like sizili confirmed, right? Sizili confirmed. Nde zapeza kuona kuti akuti yayi zapeza kuona kuti yayi papa chimene tingapanga panchona kuti malo amene wawa ndi malo amene kuli nuclear and ifeyo tikuyenera kukaphulitsako malo amene wawa. By the way, iniyo mukudziwa kalenso kuti Iran singakhale ndi malo opangira nuclear apanterere ngati amene aja. Iwo ajawo ma videos awo I think so mbuyo tinaonetsa kuti ngati 500 meters pasi penipene 500,000 meters pasi penipene anakumba ndi kukhala ndithu ndi barracks pasi penipene nde zida za nuclear zimene akuletsedwa. Sura angapangire pantunda ngati pamene papo. Nde anyway, imeneyo ndi nkhani akuti ndithu zachita kubuka CNN, BBC, chani yayi apapa I think itapanga discover malo amene Iran imagwisa ntchito ngati malo opangira nuclear bla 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 zina ndi zina. Anyway, nde imeneyo ina nkhala ngati nkhani ina yapambali. Komano Trump ndi Netanyahu anagwirizana zona kuti akuluakulu ifeyo tikuyenera tiphulitse Iran. Afterwards kenako Trump anzayisintha ndicho kuti nkhondo siyabwino sikuti ife tingangopanga ma decision kuti basi ena ake azivulala. Koma ifeyo tingonena kuti Iran ikhale yokambika tikambirane madilu tione kuti tawuze kuti izi tikamvana zabobo. Ngati sitinamvane ndi kuti pamene tiye yambe tsopano kuphulitsana kuphwanyana. 1 and decision imeneyi yankho limene lili chiganizo chimene chichi chimene chinachoka kwa Trump Netanyahu sinamusangalatse chifukwa Netanyahu amalimbikirabe kuti aphulitsebe dziko la Iran. Nde anayesetsa ndikumayankhula kunena kuti iwo apanga zimenezo popanda USA. Kenako USA kama kuti Trump anazasintha chikwangwani kuti uyu akufuna anazayankha kuona kuti sindikufuna kuti mutipange drag into war, musatikankhire ifeyo kunkhondo yayi. Fa zimenezozo ndi zinthu zoti ifeyo sitinakonzeke kuti pazikhalanso nkhondo zina ndi zina. Trump ramene ndebe zinapeza kuti Israel inazayankha kuona kuti ifetu akuona ngati ife sitingakhale popanda iwowo, ife titha kupanga tokha. Iran tikuiphulitsa patokha popanda chithandizo chochokera ku USA.
zitatero Trump anazamenya move imene anakambirana ndi ma Houthis, anthu aku Yemen, kagulu kachitama ndi ma Houthis aja anakambirana nawo kuona kuti akuluakulu tikambirane bwanji pakhale ceasefire, maboti athu ajaso musamaphulitse aja chifukwa ndi maboti aphulitsidwa ndi ma Houthis ku Yemen kumeneko. Ndi after kutero ma Houthis ndi Trump anafika pa agreement yona kuti basi it's fine zoti ifeyo palibenso zophulitsa nazo pakhala ceasefire. Zimene zinachitika kuona kuti Israel simafuna za mtendere chifukwa remember kuona kuti Israel ili ndi maplani ena, America so ndi maplani ena, right? Israel ili ndi maplani opanga konka region yonse kukumpukana kwa cha ku Saudi koko, ali ndi maplani amene wawa. Nde kwenikweni ina Trump amangoona kuti okay zinthu zitendi solve ngati sizisolveka tene nkhondo, komano sikuti ali nawo mu maplani amene Israel amene idayikawo. Nde by the way zinapezeka kuona kuti Trump wapanga move yona kuti agwirizane ma Houthis, zinathekadi pali ceasefire, and kuchoka pene popo Trump anakapangaso zinthu zina zoti anapita kugwirizana ndi Saudi. Trump kugwirizana ndi Saudi kuti ndithu ubale wawo ukhale wa strong, plus Saudi inauza wena zoti muipange Palestine kukhala recognized ngati state, Palestine ikhale ngati dziko ndithu palokha, right? And Trump anavomera kuti tipanga Palestine kukhala dziko ngati palokha, kuzikhala anthu kukhala president alipo kale by the way, komano paja pompano Israel ikufuna ndithu ipange wipe out kwachotsa onse aja basi achotseko akhale konse kuja kukhale Israel. Nde zimene zonso plan imene yonso makamaka inakhala ngati Netanyahu analusaso anakwiya kuno zifayani Trump akupanga madilu amene wawa. Yes, Trump is like akutenga njira ina koma I don't know kuti zonse zikatha kuti. Nde afterwards paliso move inaso imene Trump wapangaso, imene wapanga mwanthu October 7 mwanthu amene anagwidwa ngati asilikali a Israel, ena anali ma Americans, ndipo anatsala American mmodzi dzina lake Eden Alexander. Nyamata ameneyo atagwidwa ndithu anali ku gulu lijali, silitchula dzina koma mukulidziwa kale, gulu lijali. Gulu lijali panopa amakhala sensitive, amafuna magulu amene osamatchula kwambiri, komano gulu lijali laku Palestina lija. Yes, yeah. Nde nyamata amene ali kumene koko America yapanga deal yakambirana nawo ndi amene amugwira aja, amene anapanga October 7 aja anamugwira, ndi akambirana nawo. Trump akambirana nawo popanda Israel, ndikupeza kuona kuti awatu pali confirmation yokuti afuna ampange release for munthu anali mmodzi wa ku America amene anatsala. Madziwa panalinso ma Americans amene amaseva ku IDF, Israel Defense Force. De ma Americans amene ajawo anagwidwa, ena anatuluka, ndipo anatsala mmodzi amene nyamata otchedwa kuti Eden Alexander. Nde Trump wakambirana ndi iwaja kuti atulukeko, kuti atuluke. Nde actually basi akutuluka, nde walembaso ndithu paka confirm kuti ndakambirana nawo basi tituluka. Nde zonsezi Israel kuno koma akuluakulu it's like Trump akupita njira ina, the other way around. Njira ina nokuti titha kusolva zinthu zitu popanda violence, titha tumakambirana bwinobwino tu ndikumona kuti tikafika pata. Komano Netanyahu ali ndi plan ina tanakale pacha, akumayuza ndithu afuna agwise ntchito njira ina kuti yeyo zake zimukomere, apange za violence, apange chani kuti pakana akafike kumapeto, zolenga zawozo zitheke. Nde pamene tafika pamapeto pamene papa ndiponena kuti Israel yauza USA kuti ifeyo titha kupanga kuzimira patokha popanda inuyo. Andiso mukuonanso news zanapasa zambiri kuti Trump wadula ubale ndi Israel, sakulumikiza naso emakuti maganizo ena ndiotani.
maganizo ena pa nkhani ya kukangana kwa uku ndikuona kuti to me sizikuoneka ngati kuti za serious kwenikweni. Yes, sizikuoneka za serious kwenikweni. Pokhapokha Trump akazangodula ubale ndi kabungwe kena kake kochitwa kuti AIPAC. Kabungwe kamene kaka ndi kamene kamapangitsa kuti USA izikhala busy, izikhala kapolo kwa Israel Netanyahu azida kabweya azimjenjemera kuti kamene kamapangitsa pali kabungwe kena kamene kali very powerful. Kabungwe kamene kamachitwa kuti AIPAC. Kabungwe kandi American Israel Public Affairs Committee. AIPAC, American Israel Public Affairs Committee. Nde kamene ndithu ndi kabungwe kamene kama kauti ndikamphamvu kwambiri koposa ndithu anthu awiri onsewa, Israel komanso USA. Nde amayesetsa kuona kuti yayi tiyeni tipangeza kuti nde iwoja kamene ndi mphamvu kwambiri nakasika makhangati kakuyang'anira za maubale anthu awiri wawa, right? Kamene kamati mupangeza kuti nde Trump ngati as a person yekha sangakwanitse kuti akhale ngati akuyambana ndi nkuchosa. Koma Trump akazanguti kabungwe kaso nasi sikanapangidwe register ngati kuti kadziko ndi kabungwe ka outside koma kamakhala ngati kabungwe kamkati nde ndikomanso kamapelekaso ndalamaso kwambiri. Ndi kabungwe kamene kaka nkamene kakuonetsa zoti ndi kamene kamakhala kusokoneza kwambiri muzinthu zambiri. Ndi koma Trump akazanguti wakakankhira kakako kunja kuti choka napa pene tizadzozoti yes apa ndi Trump ali serious nkhani iyi ndi ya serious ndithu. Komano akamangu kangana apa mawu basa Netanyahu iwe chinyahu makuti panopa inese ndikhulupirira chino chosoti chingachitika. Apa azipanga zawo zokomano afterwards diso muona soti ali limodzi anthu acha kenako aupangaso mapulani limodzi ononga zinthu. Komano akazanguti wayikankhira kunja AIPAC ndipo basi pamene zoti nkhani idi ndi ya serious. Ndi nkhani imene ndithu ndimene ndakubweretsani pano zimene zikuchitika pakati pa Israel komanso Trump. Guys, thank you so much. Next video ikhale yokhudzana ndi Burkina Faso. Chifukwa kumene kuku kuyenera zina zake zochititsa manyazi ndi president wambuyo. Koma mwina chifukwa Ibrahim Traore anangoti anthu amene wawo achoke. Anyway guys, thank you so much. Malawi cameras. Malawi camera.